Saliku Krikiniedi Teta, Del Hafva Predi. Saliku Krikiniedi Serapingu, Arhali Ketashe. Oh
Tsaliku Kesiezie, Kesiezie, Mibu Nlaji Susilie. Mesajile
Ketse, Rufu, Mu Yasafe, Vorlie, ici. Mu Kehupuri, Renekajamie, Vorlige, Silie. Ju Kehupuri, Ketherhu, Vorlige. Kehupuri, Kerüsuo, Mengu Kejamie, Mechü Tsali. Jésus Christa, Urhalikata, Kini, Mununese, Kepeleme Kopete, Petsosia, Siro, Chedo, Kerüsuo, Hanu, Nipu Zhapu, Nipu Rüsuo di Vikekhienuo Pete, Kinise, Niko Zeliawe. Kerüsuo Hanu, Nipu Visethie Zhapu Khethosenuo, and only Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsali Krüta, Khethosenuo, and no Phoukuovilie, Kesiezie, Mu Bazhakese, Avinuo, Sorhie. Chia Putipie, Tsali Tasatio Bakatanie, Tsatio, Uko Mechü Tsali, Khethotie, Kerüsuo, Khedi. Tsali Khedi. Ketholese Kephrü, Nunu Vikekhienuo, no Viechühu, Liezietsu. Ketholese Kasao Nunu Vikekhienuo, no Visethie, Mere. Kechakechü, no Kruyie Pienyü, Dikon. Mechü Tsali, no Chathavituo, Kesiezie. Zhapu Diekepu, Kesiezie, Putisela Dulidoe. Amos tutepengu kuso sorununu kere soru. Amos tutepengu kuso kusorununu kere soru.
Chathavituo Rilice, Moro, Puo Joseph Kinuko, Petsudi, Mike Mie Partuo, Sidi su Betel Tewatuo, Mipuri su Chilho. He Niko Kethotsapie Jenna Sakawako, Sidi Kemiatopie Kijasakawako, Temna Rupiego, Jiu, Jutekrogo Tsakasu, Jiu Tizi Bui Ketsapie Kisetsakasu, Zero Tiso Tsapie Tizi Tsakawao, Zikazak La Ziko Kiekasu, Sidi Soko Rupie Kijigi Kasu, Pozasa Jehovazo, Kekumie Petsudi Kepeka, Ketsesia Kajao, Kepekabu da Hukogi, Voya Kajao, Ukoe Karukinu Miekeshia Kajao Mumetsia, Jiu Ukoe Kepu Retea, Sala Niko Hakadzemieke de Mu Ukokinu Tula Kulia, Niko Ketia Probie Kitselie. Deri Niko Sokonul Hulialo. Niko Kube Bo Uke Niko Lisa, Deri Niko Kubezu Kilho. Kekilamuna A Nike Muki Debashi, Jiu Nike Pumaki Dezashi Siba, Niko Kemia Tomie Petse, Jiu Tesolie, Sidi Katofamie Kubie, Karukie Sawaya. Sala Kemenyomia Satiki Kemikebatatua, Puti Saki Vimo Katsala. Makesu modike viu felice, sice nyoko hilietuo, Jiu Jehovah Krodiko Kepenyufa, Niko Zebalituo, Niko Pukasatuidi, Makesu Mumetzilie, Mu Makeviu Kilie, Jiu Karunu Ketotsao Tsilie. Kethodie Persegatu Mart Tute Teta Kusoku Serepo Nunu Sereteta Ketso Potsagi Chayu Jishue Posse Mu Shila Diekepu Sashepo Pienyü Kemeje Piketuo Mu Pitsuko Jevo Kezako Jiu Kezhakietuo Tezo Kepetako Mu Po Melie Tejo Kepetako Bu Po Melioa Ketuo Jiu Po Dukriwa Ketuo Mu Zas Seshe Shila Shilik Ketuo Mu Zas Se Shila Shilik Ketuo Pusa Mu Po Die Sokopete Pula Puliosa Sitze Peter Po Kephrü Po Kerize Vo Di Po Kephrü Deri Po Rari Vo Po Petakele Ko Meho Mu Peter Kephrü Di She No Ashetza Vo Talie Satam Kekrila Mone No Nupie Uke Penyopfegi Mone Temie Reliko Medoya Kezala Sashipo Temie Crow Mu Po Petakele Ko Sakipe Pukisale Di Uko Ki Temie Kehupuri Ab Shemeji Kenemie Semie Bupo Tuopo Melioa Mu Po Cruz Biliti Ashimiji Leje Kekrilamone Kehupuri Po Tuopo Pu Pekrupie Po Viechühu Neya Kazamie Su Pezawatio Deri Kehupuri Allah Mu Dileke Viu La Popu Kakesemie Su Pekru Liezietsu Chiro Mie Pue Kizepete Pe Vipie Pu Viechühu Po Keriro Pekawaro Khedi Po Kepra Baga
Kekrila mone po hapuri pie po pusu tsakeli tzo. Kehupuri pie pira mu kepuma hako mujunu aje mu adiko pu mengaya ro. Pienyü ri kemasa dilimiko ze pupu Zhapu zaye nunu ke vorki po Zhapu menga tatio nipu die akomo nipu jasa tine Ogo kenno rebadi nipu kiu mejima lodwe Shitjano Ketho Mo Kechakechü Heko Nipu Mo Heko Khedi Nketsi Kevi Nkekro Nkeme Shipie Heko Burit Sadi Heko Buche Do Lerdi Nshor Shuli Kevi Tisoja Kesiezie Bava Dopuma Kare Hape Heko Pateko Tsukasukulan Pejiwe Nipu Hekoche lerdi inki chepra ke liye khebu theja ka sangudi lache nipu heko ka hubu buri hepye me sidi leri hepye me jadi heke nifa hekiti ke nuna voce chedo home Ketshe ne opie ke me si sedi ler mhozuno bamo kisi nipu no suko pirit suka me jasa Kevike Sorhie pia sokotse nkinu kavor nuneu pia ninyo kotse di kobula ke lietse preche anipu a Jehova no chedo heko zelerdi jabi hes kotse dodi heko kia krikelie heko kala krikelie bav the hola ke tejiben tsuyawe heko rabizokabo yetse preluki haki Machake kriga tsugonunu Kezhedi kepetse kepekrokaba petekori no japetsuti non tyo chedo heko krotonubadi heko me pubogetsu ketsoka sasamu heko bu Rapfukal hono pichapuri to ke hiasasa gatsmetse predi kezeke petse kepekroboche di chayawe Anipu a Jehova heko Chedo puti bavdo poma kare hauzedi hets premier pategola ki himajema loyawe heko lerdi chedom pinu bagli hakolari ke theje penchya shiro chiri home ke kurke diwadi nipu nke hojo vajodi chazu tugatare niwe no hets premier ko hasri ratsalas No soko nipula sedi ukobu puti kevi ukoki bagetski ukobu ugo pichapie nkitie kilio prala ligito no ke kuobe ukotsemo ukor tssuji hege kremya hakoha hetsa premya hakoha petekola nipu nki himajema loyawe sroche do hetsa premya ho revervetsuto homeo to tsudo Divor kepekrole modewe no sukore pette gozetu ke liye tsuche jabyo go kalono khasuche nke krobo gozetu ke liye tsuche shiroche do home hekrnyo ko Kechakechü ler heko kepekrole ke mor bawe no suko seri pette goze balidi okor tsese oko cross okobun thejang ke liye tiri tsuche nipu Yet a pro home, Ketsugan Nursery work, a Petsuka Crolimodi, Chedoha, Menguri, Rashokinu learn revole carry Croboba, no Sukore o Bauzunu, no Nto o Crosser, Jabi Utsuche, no Suko Gapelaritz Penisache, Mie Purbu, Ketsugan Net Ladi Gijagatari Tsehiche, Morenze Capechigatari Tsehiche, there is no. Oko crossa oko pietsuka menjasa kevike sorhie kahupuri tsuche di chaya ju ukrihi khoya kajame kahupuri mbu jabet sumu petego zabakle tsuche di ki menjima loyawe
Anipu hekoche dori ketheje sensia kekilamona no heka hutse prahachu hat depo ergur ke kiegangusdi hekobu nshur shukatsu zomana hekobu tseli ke vipe tenu unke hula khagasirtsa sakir kasiri bhanyam harashir khasya kajakula ketheje bentsiyawe Anipu homia zakar zaponari Zhapu bevi piba, Kendi, Sepranori, Zhapu bevi piba, Kerüsuo Viechühu, Zhapu gaba pe, Tego, no Jabit Sidi, Diekepu, Thekha Tsali, Nke Ditse pe Jale, Mo Nke Huha Mepe tu Sedi, Kezhakechü ready in Rüsuo Shubalikio, no me Phoukuovilie, Pesoginu Jabit Presiti Anipu. Heko let Homeko, Kesiezie meko, oh, he pastor Mechü Let Homeko who Boshiri Tie, Uja Mesenu, Tsi, on Zhapu Sukolari, Ketheje Bentsiyawe, no Jabie, here, let me Krüta Hako Petsuji. Anipu, Ajahova, Sirotie, Puti, Kevia Hasdedi, he mission Ligolari Chayawe, no Jabe, he goes Sutsudi, missionary Tsugetuo, Chalia Chatotsugeto, Petego. Kepetsenu getugori, Pienyü kabagore petego tsasichi. No hego mission liegonu, no justly, Zhapu, hego givor getzerbimon, Nyunyoko, Unkepelemego pete, Tsepel hesa, Tsepe tupe jiasachi, ye missionary, ye, the Tomehako petepian pesesiwe. Junipu medodulo, no hega honu chiri, missionary temie, tenu meshire, tefu meshire. Pese sabia, Belho sabia, heko tsidi, heko bunu, Zhapu pajaba chavoti anipu. Anipu a Jehovah, non tongu mejidi, chedo bavdo hanu. Jabe, me Phoukuovilie, Zhapu tsegase, Kethodie progasanyari tsasiti, no unyebu progasutsugots ginu tejarngulemo, hekahu buburi, ranagele ke, tejagasangele tspreji. Anipu no chedo nyunyoko Liviko shiri Kekrimishir Zhapu Tsegati opetenu no me Phoukuovilie Krüsuo hekobu heko me tibie Zhapu Tsegatu bizomodi heko nu heko kalhu rupfukalhu hawa sedi Zhapu Tseviko suji Anipu non tongu mejidi shiroche do jape nyove Kethosenuo suji Boginu, Bogalhu Zhapuginu, Heko Meka Krari, Heko Chathavituo, Heko Kanitsa Pakralia, Junipu Kepele Galhunu, Josa Samargasho, Heko Chevle, Ketse, Galhu Haupi, Heko, Buginu, Heko Patsoga Sukola and Peje, Jedoripo, Mfendie, no poor Tsugasa, no be poor Tsugasa, Posukosa said in Zhapu Tsevoda Nipu, no Pungume Jedi, Phoukuovilie. Po Diekepu Mapatega Kakerelidi, Hekobu Sukoginu, Mevi Regilietsamo, Suginu, Tajaga Sangulidi La Preje. Jabia in your futsa, Jew Pukikrunari in Tajakasuche, Gaviga Sorhie Kasuche, the Chayawe. Anipua Jehovah, Hego Kahubu Church, dollar di, Hacha Hego Tetsenu, Nrsur Shugatsenu, Yemesenu, Tsugata Hakoha, no me Phoukuovilie. Krüta me Phoukuovilie Chathavituo, Ju hekobu hakoginu, Tajaga sangudi la pregeli metze preje. Anipu a Jehovah, no tie he Khedi Baptist Kehu haburi, Kehu gazabo tsidi, miakrabo tsidi, Rüsuo shukabagolan pejiwe. Nipu hego hukibo more hukibo tolashi maho lissimodadi, Kizu mahodi hego nu Kehu Kerüsuo. Heko kizunu kalego sedil hulavodaya. There is no heko ngume jelasadi heko bu kroditsa gabaha Kesedi impelemu potipetenu toshima hodi keredi Zhapu pajapa chakli tsuji. Heko bu vorgazati gonu hakahu bogatsunori incremermu no bekeriu tsidi heko bu tioge hisasaji. Zhapu tsegase tegolari ke tejipentsya. Jirombuche do hekomi Phoukuovilie Krüta Kruyie hekobu nginu nunengule nginu kepelengu salidi ke kokatsa pache di
也马托马这次啦，我给丢个人变变些些，这个里过来一个特别变子的，个这个努力，耶稣基督阿哈利个道子努，个可以不你去也没怎么落别位，阿门。Zhapu这个是不对，别学会。接你不让侬这个我个跟我领导的，我Dikon个不Zhapu马头这是的位。好，跟我领导说，Dikon个不学的是他哩，我。你不提起里头位，
pu tejeli dowe tigi ke ba he ko pu ki za nu ke luki ninyo kon themi ko pu uthejak ke kridi nu sedil hu mu sedinu tejela li ke za hala pe showe ninyo ko nki purhi ke kri ke tsiginu teja cha mengudi nzeke peroya kiza nu ke luki heko sekir ka semorosho heko soko nki chakasaki nopie heko tsasa hako hala peshie anipu heko bu ngukeli ha sedinu pinu lavori Zhapu tsala li ke zila ke teji pie ntsuwe Mhasi nke kopie ninyo ko tsepeni dinu tiezo ke bo vok to tikonori ninyo ko bunu Zhapu mathonu hamhedi uja vizili ke to no kroje anipu siro mhasi pie nke huri tje dinki chaya kengu ke le ko hako hase dinu medoke mhenu nu Zhapu tsali ke to nteja ke vi pie nke hu tse ni thomi ko tje di yer hakele Jesus Christa zanu chaya we amen Jie ke pesi ke tsati enoli Sorhie me fo ke hu ke tafubu putiselido Jésus Christa hakilio zano ke nise pete ke luse yawe pede ze pretse ke vor enoli luzo tika masaja me fe surunhe nipu generally de tedze ke ziti no ki krue o ke hwe vor ke Kruyie ke khoya ke sekola ki krue ke hutejese ya mu vor ke to Dikonori ke chanu ki kruvaro krabaje di chasase yawe chedo ke hushie Liezietsu, Dikon ko executive, nijugo kepetha ko junior C, senior C, tenu ko mu tepu ko Krotonu tepi Kephrü ko Mechü Tsali niko Kesiezie petebu ba presenu di chaseya we Liezietsu, Dikon ko executive, nijugo kepetha ko junior C, senior C, tenu ko mu tepu ko Krotonu tepi Kephrü ko Jaz Kechakechü Krüta pese Ketshe la petudi Chathavituo ya uke Pienyü bu Krüta Pienyü ke Vikekhienuo uke Krüsuo nipu ke Krüta di pete Kesiezie we puti bapingu Dikepra Chiru Kre zadu do Kerüsuo pie ABCC zadu do tsia kezao mejidi ABCC kitanu envelope mu mission hato zeko siro kechanun kosa Kesiezie utse premier petebu biledi sevo presse u missionary kola chase mu kakesonori Zhapu tsje di peteki chase yawe mission zadu do mejidi workeze nipu zadu Reverend Dr. P. Dozo nipu diese Zhapu tssetuo petebu vimuso robadi la Kerüsuo no kepe krojedi peteki se yawe niko pije Zhapu Tsali po Liviko ki renelido mu sesiu nipu diese Kezhakechü enoli Kethosenuo Kire associate pastor bu putiseli idowe
Puti kecha uko fe rana namu si mo forde ni puje do jabe uko ke hu Liviko tsidi ko bu ni pute ja Zhapu several Kezhakietuo la ko peje Zhapu uko la po mariwe ke penyo fabu jabe pete ko chekelie chetena di soja ke vi nguke le ho hala Chathavituo Zhapu zayepe uke penyo fatsia Keze nipu die rena sake vonu nipu bujape pete sa sakelie chetena tie we Jesus Christa ke pelemeko cruz ikesa we hakike chepo le kerie thotsleega uko tie cruz potsapia hakiha dubeta cruz we Christamie zasi cruz ho haraka keseki we ukela kiliu Jesus Christa je rebie saleken jaketsenu pidi ke phumanu urhakesa ke la kelie hatho rakralia cruz puri ke kriketsa ke kraba teri ukotse Latin mie mori Roman mie cruz riu pie ukoza sitya ke krilamuna cruz ri hau haginu urhakeliu Jesus Christa guketsla Christa me ko cruz pie ukinuri dubie baya pie o Bible nuri tuya pie o rotsonye konuri sfaya pie o Mechü nuri duya pie o felhagiri saya Uke hukinu dubetaya mo hakim hekachokonu cruz setuya. Mi pue putoke krimikipu mori cruz zasipo fotodaliro temilu Christami bodele ketsa silia. Hakim hedi Christami koe cruz pie uko zasitsa. Jesus Christati kiwe cruz ha sevodi Nan mori kepeleuze kepero ketsa hapurito mo. Deri stiki we cruz isuro suwe tese tenga viebo. Petsepene per pesaliken zeketo viebo. Pejoke wa meko gukria keja siu idi riri vome home zeketsa viebo cha. Cruz ikesa tezao zori lepie udzazigeta viepo chavo jisuri putho cruz ginu gugeto zepudi mark teta seraponu teminyo kemeje pigeto mo behoko pizza kejako tejo kepathamiko bu pomelewa ketyo jiu bu podu kriwa ketyo idi cruz gi Pue putopo seu Zhapu keshe uko hanumulie. Mo hakemedi Jesus Christa tikiwe cruz hapie uzasi cheketsu muna leri metze penyori vo merie ketze viepo tsavar. Deri Jesus Christa cruz gifa ketsenye. Senye se cruz uwe uke penyofa Jehova Satan penwadi. Ke phumanu
temenyo rali ketio Chathavituo die pupi ketio Chathavituo tsili keta za siu tsde Kepenya Jehova temenyo kraketan he Senye no pue su ralapie po viechala leketio Ragelie bomharpo sedelada kecha kerikito to te se kusokere pengunu oko voketa durisu kepue temie krogeta henu pue su halaketio bomhar sedela keda Rüsuo ukepenyo fomharu tsile keda zasipo chde Jesus Christa Cruz give ketsen henu Rüsuo kemie tomie bubu pe joke wa me pocha Tenga se pochdi ke phumau phusula shekesa zasiu tsde mo Jesus Christa cruz give ketsen henu Rüsuo uke penyefa Jehova potho nguke me jenunu we ngulie sokomo ke la ke liu me thopie utswa keda zasiu tsde hawe Jesus Christa cruzu Mark Thekha Tsali Kethodie sau Vikekhienuo Sisi po temie kro mu po petakele ko kepie po kislie di ukoki temie ke hupuri asheme jigenemie semebu utho omelie wale siditi sonhe po topo cruz tsepile di asheme jilije idi Jesus se pusa po topo cruz isi cruz a cruz Kedipoga Krista meke kra ukrus utsu umohanu Kechakechü utsana kereko upike mesi unusho upupieko mori ulhe ulu miemhemo ketau mori peleke momie pozelu ke bau mori unyo odiezele mo ketau mori miepu apojo shodi upese ke jau mu hakem heketsa Tsamo hanu mejeke rekosa ukruswe idi ke Krista meke krasa sirileya. Dere Jesus Krista lawe poshe mejike toko kruswe sokomode. Jesus potori pusize. Nieko kitsa hanu ke mejezo to ho idi ukipubi toze. Jesus Krista Shesa tuadi po crusu tupiedi po Calvary gi voke senye sa mie pori cruz luha kelunu ke meje ke to purif ke to kowe temie luha po chana ke reko po tsofoko po pupie ko po meje ko rif di lunu vojiwe idi mie pori su pomo mie pori su rilemo Jesus Christa lawe po shiji tsake to ko crusuwe Temo hauha mejeko kereko pupieko yopori mozo mori suwe pie urozonyenu sefadi disonye kekelie nedoketa hako hayopori mo mori Jesus Christa o cruz pidi Jesus sheme jikete obo pe pipe dusi po pie vodi gojal pie o sigino upi uje Jesus nukete suko pubamo Kidzunu Ketshe temie sekem Liezietsu ugo tsego zesia. Bahuri Philippines no Tichemeti Good Friday nye miehua pepipe dusi mesis sekata tsaledi pie zovodino miebugu jalpie upi ujeje pesigi sasa morike ropi upapi sugi sasa di crusu tesa pieshe duyakata uko jemelie tejesu sasia Jesus Christa kepele meko Rüsuo vodi hakoha yo porize kepenyomo Jisue nieko ashime jitioro a crusu tsepilije edi pumozo dere pueshe ke hopori ashime jikenemie nietonye melewale sidi nton crusu tsepilije edi pusa temye peteri uto ukruspo ba pre Jesus Christari po bof samorokesho po cruz po nide mo Jesus Cruz suwe po diezetzadi pe pipe dusiginu ke pumal mela sheketio hawe Jesus Christa cruzu temiewe Jesus Cruzus felikenze temieginu chelikenze gadala
Jesu Christa bu usutdi upupiesu kemesi tosusu fasa musidi Jesu Vikekhienuo nori into cruz po bale cruz usa into meliwale sidi ashime jiliche suwe apoto pie mbukagi kesa mbuti sonye tu piesa ketula pie mbukagi kesa crusuwe di Jesu susa uko kipusa Jesu Phoukuovilie mie teme ke hopore potopo meliwa ketwa kreda potopo pe jisa kreda mo potopo cruz tu pie ketwa pola po make jitsayaro temiesu potopo pu pe kape jwado deri ke hupore ala po pu kase ke jamie so ngula letio idi Ketholese di hanu ko kipusa Jesuri po cruz faketola po diese cheketo kedalie poto po melie tsisa poto po khatiwa poto po pedza tsisa tigi po ke di bau khawadi rasekewa ke phumaki jahonu for temie donulu poe uke penyo fa deri temie nyo po pe chepena po pe sepema ke chatinu po ke ko sedi po ya le ke tola ma porichmo po uke penyo fa ke tsunu po thopo melie jiwa po thopo pe jisedi ke phumonu nu ura ke sunu nu uke penyo fa Jehova po tsepe rilie di po ginu ke ripie teminyo shedzetsasa Jesu Christa cruz ginu chekesa hatho hawe peteri temie larer bichasa pothopo jevila ha purichmo dere temenyo shedzela temie jevila rbi pwe cruzgi pom hatho ha petechasa dere hatho hawe pothomona popo uke penyo fa Jehova mahar ke penyo fa meddo popo tho pobu chno di piepo ke chekesa hatho Jesu epukesa puse Achausa apu diese chachike liuzo edi potwe susa puseze musala Jesu hatho hawe uke penyofa popo topie pot ketseke sam hatho pue po crusu fakeliki popo nu jiu tu fele popo nu no pie po bukagi sefele di popo nu Jesu tu favo Calvary ginu su tellatsawadi popo maharu tsisa Christa mie cruise how hapubawe Jesu Christa kepelenu volidi Christa jiupie uke pumako krakema sawa sidi Christa cruisu ginu Ketholese uke penyofa die uki puke shekemhedi Zhapu musu mengure yakope tesak peshewa sidi uke penyofa die kakeseko tsumuzedi luketa hawe Christa mie cruisu Galatia pengu mefe diunu jiu ke hupuri Jesu viecheketa ko Zhapu musu ya mengu ko sapie cruz ginu guade edi pukesu Jesu Christa cruisu ginu nieke poma miu peshewa keta Zhapu mie chedi lukesa suwe Christa me ko cruisu pubawe Christa me ko cruisu we uke penyo fa diese chedi lukesu Jesu Christari po cruisu faketola po diese chitsisuze Philippi ko kenye tetaunu po po chakerenyo lie Dikesheke Sorhie diese chazota cruz seri chazo idi po khatsipe po diese no shidi tenga seunuri po esunu pikecha pukecha kemhedi Jesu Christa pelele po shijime cheya ka jakwe uke penyo fa diese chidi lunu ke hawe uko cruisu dewe uko cruisu we unu donu lepe tesedi hake hupuri uke penyo fa Jehova mhodunu vi mesa potu ya ketsuko Bazhakese Philippi ko die no pukesa suwe Christa ke peleme ko cruisu uko cruisu we Kolosi ko tute seunu Christa nu toketa ke luke sau joko idi pukesa kusoku pengunu sukroki Jesu Christa nu toketa me ko we ke lu jo haidi hako hasidi hudaya ho idi ke tolosha uki pupi ketyo ke lu jo soko sidi husunu ke suwe Christa me ko cruisu
uko Krüsuo ke shoze ke perhedi lukezu uko Krüsuo uke pele ke lununu unu to keda ke penyo ferro fu siko vebie po Zhapu tsekesu uko Krüsuo se gese heke ke lu nguke mingu me jeke ke kre ke lu ke thekere ke lie ke jova ke lie ke die toke me toke lu uko Krüsuo ke lu si ke lu sanu ke suwe就是说 Krista me ko Krüsuo o dienuri o ma tonuri mo o ma ke hopo ke tsenuri Krista Zhapu tsadi o ke penyo fobu za ye chekelie kolosi ko tutese kusoker tenyu no pu ke su Jésus Krista Cruz gi ke tsenye pue popo za yu pie shetosa popo za yu pie shesa Musa ke me Krista ke pele me ko Krüsuo opo o ke lu hogino o ke penyo fo Zhapu ke me yele nu ke cha suwe o ko Krüsuo mo Krista me ko Krüsuo dile ke viu Zhapu di ro fo ke laze o ke penyo fo ke dinu vo ke sa su suwe mo ha ke me ke cha o ke lu pe Krüse bale to o to lu me nyo to lie o to potunu bale ke to o mengu ko felie kru kreketse ke lunu to le ke to ha feri ke lie sumona o ke lugino o ni pu Zhapu ke ke lu po ke kre Zhapu ke lunu lu ke sa o ke lu pe te o se di po la lu ke sa suwe Krista me ko Krüsuo suwe o to o me lie ke wa chau pu ba we o ke pe ne fa Jehova temye po ke lu me Vikekhienuo pue we mhaki de po ngule shi keta no vakit mhaki de po ngule mi vakit de po unkresa mi vakit de po mhaki vichepienza no vakit de po ke krema thongule no mi vakit de po unkruhisa mhasiki de po falie nkini ki de po ke ngule nteruki de po rotwe khole mo hake me ketsa o ke lono we maki de punguli shi ketsa sugi no mona ke penya fo Jehova we o ke lume jeketsunu no maki de po khasaga nginu ki de po khasalega vaki de po mi khesaga no ki chepo to fosaga mo hake me ketsa we khake sugi no o ke lume jya ketsa susapude Mark to take no hake ni mi po vodi Jisuze keracheketsunu pue Jésus se ke patau a ke chache ke ringule ke la ke dipo chele morsogasi Jésus poki no tejo die khakesoko sibe idi tejo khapike zoko no mie du krisho no pie chesho no rogusho no tizesho nponjo hule idi tejo die khapike zoko poki pusa temi hao Jésus se ke patau a anhi chuton no ha ko apete ko Viechühu idi pusha. Sitze kusome fe ponu. Jésus po ma hoteresa mo po kreket la poki no ma po tsomo balyo. No vo nvieke bako zele. Di pie ke jeme ko tswale. Sidi for asheme jilije sisa. Pocha vodi nkrus tsipile sidi for asheme jile ikesuzo. Temi ha Jésus die sisose poke de tewadi pote shoshedi lada keklamuna pue hani pikechla idipu temi ha potho pope jesan namoda potho po meliewa kreda Jésus shemeji nadoza posheji wetsna doza deri po Krüsuo faketo lawe do zefto mo Jésus uki nton meliewale di Krüsuo sapile di asheme jileje ikesahanu pue uchapedza waketo lamo opeka waketo lamo more ubu meme hu mengudi lutoda keto lamo more ubu upie ko tufdi ukra defeto keto shiketse pori lamo so deri Jésus ashe no asamodi tezese keta hako hapeteri po market zakini zole asamodi ntori fakeba mpie ko pete po market zanuje zole Sala mhatsuko pe tepi in shetsa tesawale. Sidi vodi ashime jileje. Nke ba pe tepi Allah ajapu lal husje.
Mpie ko pe tepie agiswadi akremero leje. Sileliro no tigi nkini ni leto. No tenu kerelingu leto idi pukesho uko ketholesa hanungulie. Ketholesa kewe no mehosa sete. Abraham we potho pomelietziwa. Potho potsepe zisa sidi uke penyofa Jehova pie po bukagi kesha. Po Krüsuo tu fadi Jehova Dieu me jizo votsosa. Potsaze no ponyo te ponyo me pongulie. Ponyo suyote lezoro uke penyofa Jehova po dojadi po bu ponyo yo Isaac pie. Ketero shotse pie po tsenuda. Siri Abraham we de Zhapu ke penyofa ketsomo. Pue mapunuri kenu domo zodi pue su Jehova Dieu cheketo kedalie. Mu ke penyofa Abraham ke pelengu pie puni. Sidi pue ponyo suyo siginu Abraham nyo senyo ye chepie. Tigi temoko Khethosenuo ko tuisu tuodi pupie ketio susu chepie Abraham tsasa. Mosa ke lugi pue potho po Liezietsu di uke penyofa Jehova pie po bukagi kesa po Krüsuo tu pie di son ye po su fadino ke penyofa Jehova po Belho kesa chaunu lutu kesa uko mosa ke lugi susungulie Ibri tu Diekepu no Paulri mosa zehanu puketsa mosa ke pumanu no puni ke bau Kire uke penyofa teme koze ke meje ke to ke dalie po Egypt kini ko pe tekiri kristala Thekha Tsali we po mare ko leta po tieshe ja krau ngudo ke dala isi kidere Kethodie po Krüsuo tu favot zosashi keta uko mosake luze hanunu ngulewe me hosake ke pele ke kri ko zeri pukesenu utho Liezietsu di ke penyofa Jehova marunu ukhatsi sedil husaketa uko tieshe ja krau ngudo ke dala rezori pie uko bukagi kesa uko Krüsuo sa tu pie di ke meje ke tsenuri memodi fazovosa uko Mechü uko pekawa uko dukriwa zori ke penyofa Jehova uko la su Kire uko Visethie ko kecha uko la ke sepe bacha uko su ngutu to kedala idipusa ibrikere kenyunu Jesu Krista gino thakie chedi pukesenu tu teke kusoku kenyunu po mahapo keni po moja satie ba kecho kola menga kemenga ketseri se mahapo ke momhidi krus seri heleta zo sidi fo uke penyofa ke dibano tezaza bade isi pomho zaza poke ni baketsa sula ke meje ke menga ke tyo tenga se poche tyo suri polam ha promodi poe suri hele ke tsa Jesu Krista ginu hawari pusa Jesu Krista poe po Krüsuo tu pie votsosa sidi uke penyofa Jehova po tsepe ri ke lenhe ke shienu no po possession ke senhe poe Krus jakha Viechühu ketio zaye ke ditseresu tapie ukiesa tie Jesu Krista ke pelemeko u Krüsuo samoro u jakha zereuri zazo sla Jesu Krista uko che do ke puketa di haunu pukesha ke hupuri asheme jike nemebu po Krüsuo tsepile di asheme jilije isi Jisue hanu pusakesa pupie po di hau metudi pukesha unusa ke krilamuna ke hupuri po topo pu pe krusepali naya ke jamye su pe kape jawato deri ke hupuri ala pu pe kape jagasame su ngula letio sironye ko hausit tuleje teme ke hupuri po pu kidzo pe te prapie po Viechühu po pu pe kape jawaro po ke lu po ke hero pe kape jawaro po ke mevi ke tipo baga idi Jisue pude tie Krista ke peleme ko Krüsuo Krüsuo we utho chke leviemo utho rike leviemo utho ke dalemo mori
uto rikele very mozo. Mori hawe teroke shono no ubufo zefale kata very mo. Dere uke penyofa Jehovah poto. Cruz mo a cruz upie utzekesa. Poto upe lupie gizo gisekesenye. Senye sepwe nbu ke luta haunu tadi ake kreja puchetyo idi. Pom har chapola upe lukesa. We uke penyofa diezenu ludi. Uke lugino ke penyofa Jehovah haru tsikesa. Ke lusu we ukrus favokesa ke lu. Ke penyofa Jehovah pom har pola upe lukesa. Jehovah haru we uko krusu we umi popo ketse ke lugi. Uko Krüsuo Jesu Christa Krüsu tsope nyomoza. We u Krüsu sevodi Jesu Krüse ke medzeke lefama. Siri Jesu avu Krüsio ringu pia punu tesemozo di. Ubu disonye u Krüsu se tsepile di po sheme jile nude. Jesu lawe po Krüsu po la mesi tor. Po la mesi tor zoketor. Ke krilamuna pue uke penyofa ke mesato ke pumayo puri pogito ke mo pobu ke puma cruz how hatu faketa ke puma cruz faketa pola mesi torso keto deri upusula pue memodi sufasa siri poke pelemiko po shijibe tseketuko uko cruzue uko pue ke puma cruz susemuna uke penyofa ke kre cruz sufaketopie uko bukagi susawade jiswe puto ke mesi tofalie sidi ke medzaupie utsasa salatewe ke hupuri a cruz haule a cruz haude we ketsa poto po cruz situledi su sepilie tufalia ke jau lawe tupie kramo ponikwo Messi como fallait que vi pour que quoi. Tout pied chamo pour la meja mi meta que ja. Que krila mona o que penyo fa pour dia prapie pour shijimie pour que pele me ko chekesa. A ro fa pie ni nu setio. Sidi ni bo a joko me jitio. Mo menyo di a que pataka que seko tsezeletio idi. A tu a ro fa pie nchepe ko setio. Mbo fallait que vi masi teto que ko pie nchedio. A tu Kruyie setio idi. Po camera le que jamais que ko Chathavituo. Po dia prapie que za que penyo fa ro fa prapie o ya tsakesa. Su tu tenunu ngukemo o que ko chedio que dala. Tie Jesu Christa ke pelemiko. A cruz ke dipuka ke sa uko che dor ke sala sege. Sus obu me kresa samor ke sho ke lume. Mori ma ke vitsa samor ke shume. Die tomie tosadi lusa samor ke shume. Tenu ke masa ke lunu luz be vitsa samor ke shume. Sege se he ke sa Get a make a jova casano, lupe visa samor que should me. Me crook vi pocha samor que show me. Me nyo que vita samor que show me. Moha game heketa, o que penyo for zayu, lots of samor que show. Maki gets up for 40, nke lun badaga, suet and cruise, a cruise way. Jesu Christa, obu, o cruise, susa, sapiledi, po shime jilly nuketa. Podiano Jado Oko Kiputawe. Where U Crusu Sevodi, Ke Krimi Po Cruz Rize, Ke Medja Morivi. Mori wet Shali Yamudi, Mira Die, Mie Pejo, Mie Meruri Morivi. Where Uto U Cruz, A Cruz, Haule gets a Susa, Sit to Lady, Su Chapi Lady no. Jesu Christa shemeji ke zasue ke penyo famaro pomedo u peteri u ko peteri u cruz po u bu fasamor ke sho u cruz po ba pre we u cruz tu piledi Jesu Christa me hozole di po shemeji zolero kunye po u to u jakro ngu preto ke chala ke penyo fadie hakemedi jedo u ko ratsyawe ni po bo po dioginu pete ko sepeko ke sala sakelie Chathavituo.
Kerüsuo nu Zhapu Zhapu tsika Sorhie gi thadinu Zhapu matokonu ko takasa pete Viechühu bu Zhapu pete tsosake Liezietsu uko Tsali pusatse pe Tselene Tsali Kruyie mefese Kruyie mefese puti kapie Tsali Krüta tslasado Kesiezie Mechü Tsali uko Tsali Kerüsuo nu Thekha Siro pastor pastor nisali bu Thekha Tsali go tasasa idowe Kesiezie Mechü Tsali do
Kemasatho Kerkethoni pu Jehovah. No chedo ninyo acho atate boziler mhojunu slidi. Hegobu Cruz Zhao Sile. Hego Cruz ri pie sile gedo no hego Chatasa. Sogope te golam pesie. Hego Cruz pile mudi dugetse krapilivi. Hego shidoro hego nzega sele mudale vigezimie. Chathavituo. Slachedo non kemasarfubu. Nyogo melun lerti. Nyogo kelhugi pasi kasukasdi. Hegobun pasi sokose tie hego Krüsuo. Bielidin shimeji sede morshigetse. Kephrü pasi muke peleta jabi nyogo petego. Chepe nisa nyogo chepe kulasche. Sidi hegobu hego Krüsuo pie sidi piezovo. Nzeke sekeli mi tsukitala, no jabi nyogo mi gazpe te gotsuche. Pato tsukili pe te golan pesie, haidi ke kogata zeragate pe te gunu, nke me sarfubu, mie pubu gaza, Chathavituo, ratsazotile, musiri hegobu, hego Krüsuo, hego nile givi ke krupie, pe te gotsusasnudi, ke lagili, Nazare Jesu Christazanu, anji po Jovanki, ambeji molosuwe. Amen.